1942 шықәсазы Гәдоуҭа диит аԥхьаҟа аԥсуа кинематографиа иапатриарххаз Аԥсны жәлар рартист Виачеслав Андрушька-иԥа Блоҭиа. Ҳәара аҭахума, аҭаацәара аԥсуара ныҟәаагон, аха иаҳараӡак аԥсуара ахысыз, иахснарҵаз ақыҭоуп. Ақыҭа санду лҟны, саҳәшьа лҟны, убра ауп еиҳарак аԥсуара. Избан акәзар, ақалақь аҿы усҟантәи аамҭа даҽакала иҟан, даҽа, ишԥасҳәари, ақалақь аҟны уа рызегьы еилынхон, аурысқәагьы, ақырҭқәагьы, аԥсуаагьы абас еилынхон азыҳәан, усҟак аԥсуара ныҟәгон, аха аԥсуара ҳарҭ ақыҭа ҳадҳәалан. Ҳарҭ Лыхны ҳадҳәалан саҳәшьа лҟны, нас Ҟәланырхәа санду лҟны, нас Абаҟархықә саҳәшьа ду лҟны. Убарҭ ақыҭақәа роуп сара еиҳараӡак сзааӡаз. Вот, уа, ҳәара аҭахума, аԥсуара ныҟәыргон, аҵасқәа рызегьы уа ауп иахьызбаз, аԥсуа ҵасқәа зегьы уа ауп иахьызбаз, ақыҭа рҟны ауп иахьызбаз. Арежиссиор, асценарист, Урыстәыла акинематографцәа реидгыла алахәыла акиностудиа «Аԥсуа фильм» аԥҵаҩы Цандрыԥшьтәи ашкол-интернат даушьҭымҭоуп. Гәдоуҭа ашкол аҟны сцан сара ахәбатәи класс аҟынӡа. Гәдоуҭа ашкол сцан, нас Цандрыԥшьтәи аинтернат ахь сиасит. Уа ауп сахьалгаз ашколгьы. Вот, ҳәара аҭахума, уа даараӡа ибзиан, избан акәзар, ишԥасҳәари, абыржә иахьагьы исхашҭуам, ҭаацәарак еиԥш ҳаҟан. Ҭаацәарак еиԥш ҳаҟан. Усҟан ас аҩн бзиақәа гылаӡомызт, ҩ-барак гылан, абаракқәа рҿы акәын ҳахьынхоз. Убри абаракқәа рҿы, аха абри аԥхара ҳабжьара иҟаз, уажә иахьа ус еиԥш иҟаӡам. Убас даара угәаҟны иԥханы иаанханы иҟоуп, сгәаҟны иаанханы иҟоуп. Убри Цандрыԥшьтәи аинтернат. Ну, Гантиаттәи интернат ҳәа иашьҭан усҟан. Ҳпедагогцәа роума, ҳдынацәа даара аџьабаа ҳадырбалон. Даара, ну, ҳахәыҷқәа реиԥш, дара рыхәыҷқәа реиԥш акәын ҳзырбоз. Вот убри даара ибзианы, иԥхарраны сгәаҟны иаанхеит. Ашкол даналга, аамҭак азы аус иуан Гәдоуҭатәи акинотеатр «Дружба» акиномеханикас. Виачеслав Аблоҭиа дышқәыԥшӡаз акино иадҳәалаз зегьы дрызҿлымҳан, ирҿиаратә гәазыҳәара еснагь еизҳауан. Хышықәса Москва асовет ар анихига ашьҭахь дҭалеит Қарҭтәи атеатртә институт, актиортә факультет, 1968 шықәсазы қәҿиаралагьы дагьалгеит. Ҳминистр изызҩит, абас, атеатральный аинститут сҭалар сҭахуп. Кәарчелиа дыҟан усҟан, Владимир Џьгәанаҭович, иреиӷьыз, уи еиԥш аминистр Аԥсны дҟамлар ҟалап, уи ыҟами. Убас даара пату ақәҵаны, ишԥасҳәари, абри ҳастудентцәа Москва иҭоума, Қарҭ иҭоума, есымша днеины аԥҵара шаҳҵауа ибон. Ҳара ҳауп, нас иара дсыԥхьеит, абас уааи иҳәеит, атеатральный институт агәыԥ ҳашьҭоуп иҳәеит. Убра агәыԥ аҟны ҩыџьа зхаӡомызт агәыԥ. Вот, аӡӷабцәа ракәын ирҭахыз, Қарҭтәи аинститут аӡӷабцәа ракәын ирҭахыз, нас уаргьы урыц иҳан, даҽа ҷкәынцәақәак, в общем, 10-ҩык ҳцеит убрахь. 10-ҩык ҳцан, ҩыџьа заҵәык ҳҭалеит, ҩыџьа ҳаркит, сара Џьыкырԥҳа Полинеи сареи. Ҳҭалеит убри аинститут, иаразнак аҩбатәи акурс аҿы сдыртәеит. Нас убри ашықәс аҩбатәи ахьынӡасцоз актәи акурс хызҩеит. Хышықәса рыла салгеит иара аинститут, фактически. Аха апрограмма зегьы ҳҭиит, лареи сареи, вот, иара ус ҳаицалгеит уа. Уи ашықәсан Виачеслав Аблоҭиа Аԥсуа драматә театр дактиорхеит. Араҟа актиорк иаҳасабала аус иуит 10 шықәса, аха убри аамҭа иалагӡаны Аԥсуа театр асценаҿы аклассикеи аамҭа иақәшәоз арольтә рацәа наигӡеит, ирҳаит ихатә хәаԥшцәа. Ҳгәыԥ ааит ара, ҳаспектакль ҳаманы, арагьы даара ибзианы аиҳабацәа иҟаз иаҳԥылеит ибзианы даараӡа, пату ҳақәҵаны, нас абри ҳаспектакль, Нели Ешбагьы усҟан арахь дааит, ҳаицны ҳааит, ларгьы уа даҟәыҵны дыҟан, аха ларгьы ара дааит, в общем, ҳаалгеит, в общем, ҳазегьы. ара аусура ҳалагеит. Актиор иааирԥшуаз ахаҿсахьақәа ахәаԥшцәа акыр ихнаххьан. Иара аинститут аҟны зегьы аурыс спектакль аҟны сыхәмаруан, ақырҭуа дипломтә спектакльқәа рҟны сыхәмаруан, иара ҳа ҳтәы аԥсуа гәыԥ аҟынгьы ҳәара аҭахума, хбызшәакала уа сдрыхәмаруан. Қырҭшәалагьы сыхәмаруан, ну, ҳгәыԥ, ҳәара аҭахума, ҳгәыԥгьы, ҳпоколение, ҳҩыџьа хҩык ҳауп уажә иаанхаз ҳара усҟан. Иҟан усҟан Анзор Мықәба, сара, Лиониа Аҩӡба, Нели Лакоба, Едик рыцҳа Сымсым иԥсҭазаара уигьы далҵхьеит, Шәлымба Резо, в общем, 12-ҩык ҳаҟан ҳарҭ, 12-ҩык ҳаҟан убри агәыԥ аҟны. Вот. И ҳаицалганы ҳааит, иара ҳгәыԥгьы даара ибзиан, избан акәзар, ҳарҭ аспектакль, Ақәыҩба, Валери Ақәыҩба, вот, ҳазегьы ҳаицалгеит. Ашьҭахь ҳарҭ Гоголь испектакль «Аԥҳәыс» ҳәа ҳаман, убри ақыҭақәа рызегьы ҳархысит. Иаразнак ақыҭақәа рахь ҳдәықәырҵан, иаразнак ҳархысит убас. Убри атеатр аҟны 10 шықәса аус зуит. Асатиратә театр «Чари Рама» дактиорын. «Чари Рама» раԥхьа ианааҳарты, абри асатиратә иумор «Чари Рама» Шәарах Ԥачалиа дахагылан, убасҟан убри атеатр, убри «Чари Рама» аҟны убра салан. Ԥшьҩык ҳалан, Амиран Ҭаниа, Зыхәба Мажара, Сергеи Сақаниа, сара. Ԥшьҩык ҳалан, раԥхьа иаазыртыз, убри ахы аазыртыз ҳа ҳауп. Ахы аазыртыз ҳа ҳауп. Нас уа иара «Чари Рама» аҟны абарҭ асабрадақәа, амаскақәа, егьи са снапала иҟасҵақәаз роуп рызегьы. Рызегьы убри ҳаманы, амузыкагьы ацны, зегь ацны, ақыҭақәа ҳрылан. Ақыҭақәа даара ибзианы ирыдыркылон уи, усҟантәи «Чари Рама» лоуп ишыргәалашәо ажәлар аҟны. 1975 шықәсазы Аԥсны АССР зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ ихҵан. 15 шықәса атеатр аҟны аус зуазар, ашьҭахь ауп ианурҭо, уаҳа азин ыҟаӡам закәанла. Аха убасҟан нас исключение ҟарҵазар акәхап, убасҟан исырҭеит, саргьы исырҭеит, Томас рыцҳагьы ирҭеит, в общем, там ԥшьҩык раҟара иҳарҭеит убри ахьӡ зҽаԥсазтәыз артист ҳәа усҟан. Усҟан сыҷкәынамзи, иҵегь. Аамҭа кьаҿ иалагӡаны арҿиаратә ҳаракырахь акыр зхы шьҭызххьаз актиор қәыԥш иҭахын ихәыҷтәы гәҭакы анагӡара. Уи акино аиҿкаашьа, аиқәыршәашьа, абарҭқәа зегьы игәы иҭакны, 1979 шықәсазы дҭалеит Москва Госкино СССР иреиҳау акинорежиссиортә курсқәа. Асоветтә кинорежиссиор Георги Данелиа инапхгарала 1981 шықәсазы Виачеслав Аблоҭиа ибзиаӡаны ихиркәшеит акинорежиссиортә ҵара. Актиорцәа рпортретқәа ҭысхон, хроникақәа ҟасҵон, акамера сыман, ахроникақәа ҟасҵон, аха абри аибашьра ашьҭахь иӡит, абарҭ Лео Касланӡе, Азиз Агрба, абарҭ рызегьы атитанцәа иҳамаз рызегьы рсахьақәа ҭыхны исыман, агастрольқәа ҳанцозоума, ҳанаауазоума, зегь сыман, аха убри аплионка Қарҭ аус анызуаз, убрахь, в общем, сықәҵны санааи, исцәыӡит иара. Иӡит, иахьыҟоугьы сыздыруам, иӡит, убри рыцҳараны иҟалеит, убри бзиан иара. Аха убри акино атәы усҟангьы саҿын сара хәыҷы-хәыҷы. Нас убри ашьҭахь Қарҭ сеиҭасҵеит, Қарҭ арежиссура сҭалоит ҳәа, аха Қарҭ сызҭамлаӡеит. Сызҭамлаӡеит. Ну, атәы цқьа исзымдыруазар акәхарын, дара аекзамен аҟны даҽакы удырҵоит, аха ани уара уҩнуҵҟа иҟоу арентгенла игәарҭома, излагәарҭои? Вот. Значит, уа ианаму ашьҭахь абри Валериан Османович Кобахьиа, абри асекретар, актәи амаӡаныҟәгаҩ Аԥсны иахагылаз, Валериан Османович сҳәеит, абас Москва сдәықәшәҵа сҳәеит, иреиҳаӡоу нас акурсқәа, арежиссиорски курсқәа сҭалар сҭахуп, Қарҭаа рымеида умамкәан уахь узцаӡомызт, избан акәзар, аекзамен ахь унарышьҭӡом. Аекзаменқәа унарышьҭӡом уахь, абри всесоюзный конкурс ахәымсқәа. Нас Қарҭ срышьҭит, Қарҭ срышьҭын, уа ашәҟәы сыцырҵеит, вот направляется такой-то, такой, вот, и разрешается ему участвовать в всесоюзном конкурсе. В общем, нас убри аконкурс даара ицәгьан, избан акәзар, 70-ҩык апретендентцәа ыҟан. Изҩыз 12 ҭыԥ акәын иҟаз. Нас, между, в общем, всесоюзный конкурс ахь адына рассказқәа исымақәаз, абри ажәабжьқәа ҩны исыман, ишԥасҳәари, асценариқәа, нас афотосахьақәа ҩны исыман, зегь сышьҭит, сажәабжьқәа рызегьы еидҵаны, в общем, акино жәабжьқәа ҩны, в общем, акино ианааларатә еиԥш, исышьҭит. Исышьҭын, нас ашәҟәы сзааит, абас уааи, ами, аекзамен ахь унаҳашьҭуеит ҳәа. Нас убри 60-ҩык рҟынтә иҟаз, иаанхаз 30-ҩык аанхеит. 12 ҭыԥ акәын иҟаз. 30-ҩык аанхеит. Нас аекзамен аҟны, ҳәара аҭахума, аекзамен сҭиит, аха раԥхьа иара уа саннеи ами, арҭ акинематографистцәа дуӡӡақәа зегь тәоуп, дунеихаангьы избахьазма, Георги Данелиа, Эльдар Рязанов, Никита Михалков, 15-ҩык раҟара тәоуп. Ну, убра первый актәи атургьы сахыст, аҩбатәигьы сахыст, нас ахԥатәи Георги Данелиа даасыдгыланы, са сгәыԥ ахь узгоит иҳәеит, уара уа маӡала исеиҳәеит, уара усыдскылт иҳәеит. Вот. И убас сҭалеит. Сҭалеит, иара убра нас сҭан, уа даара интерес, уи еиԥш интерес ду ахьыҟаз сара дунеихаангьы изымбацт, иаша басҳәап. Избан акәзар, иреиӷьыз акинематографистцәа ҳа ҳҿы иаауан, иҳарҭон, иара Данелиа ҳгәыԥ аиҳабы деиҳабын, ҳгәыԥ деиҳабын. Агьыс Андрей Тарковски даҳзаԥхьон, Владимир Басов даҳзаԥхьон, Георги Чухраи даҳзаԥхьон, абри титанцәа иҟаз рызегьы. Нас уа акурсқәа рҿы иҟоу излабзиоу убри ауп, иара апрофессиа атәоуп, уаҳа акымзаргьы уахысӡом, иара апрофессиа атәоуп. И ҳарҭ иаҳҭаху, абри даҳҭахуп, абри даҳзаԥхьааит ҳәа заҳҳәаз, даҳзааргон, алекциа даҳзаԥхьон, азанятие, Андрей Тарковски мызкы доуҳамышьҭӡеит. Есымша даауан, мызкы доуҳамышьҭӡеит, илекциақәа даара ибзиан, ну, уи гениуп. Нас Оҭар Иоселиани даҳзаԥхьон, уаҳа исгәалашәом, ирацәаҩны. Никита Михалков уа иара игәыԥ иман, Рязанов игәыԥ иман. Ԥшьҩык, ԥшьбаҩык. Значит, Эльдар Рязанов ԥшьҩык иман, Никита Михалков ԥшьҩык иман, Георги Данелиа ԥшьҩык иман. Вот убас ҳшаны ҳаҟан, аха алекциақәа акы акәын ҳа зегьы ҳаззыԥхьоз. Нас уа иҵегь интересниу, ахш есхашы, ашьжьымҭан 9 инаркны уаха асааҭ 8 рҟынӡа афильмқәа ракәын ҳазхәаԥшуаз. Ҽнак ҳаман мчыбжьык, абри иреиӷьыз афильмқәа, мировая классика ҳәа иҟоу Госфильмофонд аҟны иаҳзааргон, обязательный просмотр ҳәа убри ҳахысуан. Нас, ҳәара аҭахума, амонтаж ҳахысуан, амонтаж ҳахысуан, ишԥасҳәари, аоператорски, операторс иҳамаз Вадим Иусов ҳәа абри Тарковски ифильмқәа ҭызхыз, Георги Данелиа иҟны ифильмқәа ҭызхыз зегьы еиҳараӡак иара иоуп, Вадим Иусов иакәын оператор иҳамаз. Нас актиорское мастерствогьы ҳахысуан, уа Евстигнеев иакәын иҳамаз. Евстигнеев иакәын иҳамаз, уи даҳзаԥхьон, уи актиорское мастерство уи акәын иҳазҭоз. Вот абас, нас, ауаа дуқәа, убри азариад исоуз ауп иахьанӡагьы исыманы, убри сыманы саауеит сара абри еиҵарҵаз. Убарҭ еиҵарҵаз ауп иахьа абри сцәеи сжьи иалоу. Нас убри азоуп, избан акәзар, уажә иахьа иблаҟьа-бласуа асериалқәа ҟарҵоит, анынқәа ҟарҵоит, а сара уи акалакәыц сызҭыҵӡом. Убри изгаз рызегьы убри акалакәыц ҭатәоуп, уаҳа Уаҳа аганахь сызцаӡом сара, иагҭысхуазар, я снимаю советское кино. Ԥсабарала аҟазара ду злаз, ҵаралагьы уи ихазҳаз арҿиаҩы деицгәазҭаз аусуразы ааԥхьара ирҭеит акиностудиа «Грузиафильм» ашҟа. Раԥхьатәи афильм, раԥхьатәи «Старая кровать» ҳәа, уи, значит, ишԥыкәу, уи Қарҭ иҭысхит. Қарҭ иҭысхит, аха ҳарҭ Қарҭ ҳадҳәалан. «Грузиафильм» садҳәалан сара. «Грузиафильм» аҟынтәоуп сзаарышьҭыз. Уи садҳәалан, уа ауп ихҭысхыз. Нас убри афильм акурсқәа рҟны раԥхьаӡа первый курсовой зегьы иреиӷьу ҳаирыԥхьаӡеит, в общем, зегьы, нас МГУ дҳарбеит, ауниверситетқәа Москва иахьабалак адынақәа рҿы иддырбон абарҭ иреиӷьу афильмқәа ҳәа ирылаҵаны ирыман усҟан. Иара Москва, ус сарҳәеит, адиплом ҟасҵараны сыҟан. Адиплом иақәшәеит аӡын. И сара аԥхынра акәын ианысҭахыз аҭыхра. Абра аӡын иуаҳар ҟаҵоит, Горки астудиа аҟны уаангыл, абра иҟаҵа ҳәа сарҳәеит. Убасҟан саангылазҭгьы, убыржәахьа уахь саангылон, точно уа ус зулон. Аусурҭагьы соун, даҽакала схы збо сҟалон, ҳәара аҭахума. Аха сгәы иаанагеит, еиҳа еиӷьуп Қарҭҟа сцар, аҩнгьы иазааигәоуп, ара сыҟоуп, иара «Грузиафильмгьы» ахьӡгьы дуун. Вот, убра срыдыркылан, убра бжьышықәса аус зуеит Қарҭ. Бжьышықәса ақырҭуа фильм аҟны аус зуеит. Нас Гамсахурдиа данааи, алеиласра аныҟала, сҭаацәа аашьҭысхын, исыман арахь сааит. Уԥҳәыс Саида? Анкьатәи сыԥҳәыс. Аиеи, ахәыҷы аинтернат далҭазаап. Иуазҳәада? Аусҳәарҭаҿы ирҳәон. Нала, бцаны Сакәыта абра даагеи. Сакәыта уҳәо? Аиеи, аганӡа ҳцароуп ҳәа иаҳәа. Бзиоуп. Аҭел иабасызуҳәаз? Аусҳәарҭаҿы иасит. Абар ҩымз ҵуазаап уажәшьҭа. Иаргьы дыбналар цеиқәыркын, аха. Ҩымз ҵәҟьаӡоу? Ҩымз. Мшыбзиа. Бзиара жәбап. Нала, ирласӡаны уааи ҳәа иаҳәа. Бзиоуп. Гәалҭа саҭамыз, аха аганӡа смаар ҟалом, саанӡа уара еиҳабыс унсыжьуеит. Уца, уца, учара бзиахароуп, умшәан, ҳацхраап. Ибзиоуп, ибзиоуп. Аԥсуа кинорежиссиор, апрозаик, апоет, акиностсценарист Даур Занҭариа исценариа иалхны иҭихит усҟан ҳтәыла ауааԥсыра зегьы рзы хҭыс дуны иҟалаз аԥсуа фильм «Сувенир». Усҟан макьана Қарҭ ҳадҳәалан. Қарҭ сцеит сара, абас-абас иҟалозар ыҟами, азин ҳашәҭ, аԥсуа фильм ааҳартратәы, ҳара ҳфильмқәа ҟаҳҵаратәы, в общем, хәыҷык ирҭахымхеит. Уажәы ара астудиа ыҟами рҳәеит, ҳарҭ ыҟами, ҳа ҳауми шәзыҟазҵо ҳәа иалагеит. Мамоу сҳәеит, уа иҟазар сҭахуп, егьи сҳәеит, киностудиа «Абхазфильм». Ой, вы жирно захотели, лҳәеит, аԥҳәысгьы исгәалашәоит, очень жирно вы захотели. Я говорю, ну и что, говорю, везде, говорю, открываются киностудии, сҳәеит. А что, почему бы в Абхазии не иметь свою, егьи сҳәеит. Избан акәзар, са издыруан, уаанӡагьы Николаи Санишвили ҳәа дыҟан, абри ақырҭуа режиссиор. Исҳәаз, абри Фатима ҭызхыз ибгәалашәозар, афильм ыҟан, убри ҭызхыз дажәын, иара ахы цәгьала, дядь Коля даара дыбзиан, иҳәеит, Славик, знаешь, что, говорит? Мы, говорит, при Лакобе, говорит, собирались, говорит, в Абхазии сделать Голливуд. У нас, говорит, уже была бумага, что вот создать вот такое, говорит. Но, говорит, здесь зарубили, говорит. Иара иоуп исазҳәаз. Вот здесь, говорит, зарубили, говорит, сейчас бы, говорит, в Абхазии была бы большая база киностудий. Ну, убри иналырҟьаны салагап сҳәан, ара изулакгьы, в общем, ара ҳа ҳтәқәагьы ыҟам, усгьы урыхәо иҟоума, сҳәеит, анс сҳәеит, ас сҳәеит, в общем, утвердили, в общем, Воронов, Юрий Воронов, адына дыҟан, авопрос шьҭихит, ицәыригеит, нас абас аԥсуа фильм, амала коммерческигьы аасыртыр ҟалон, аха мамоу, аҳәынҭқарра иатәызароуп сҳәеит, акиностудиа аԥсуа фильм аҳәынҭқарра иатәызароуп сҳәан, в общем, ишьақәдырӷәӷәеит, аштатқәа ара исыздыруам, хәҩык раҟара ҳарҭеит, убра иҟашәҵала рҳәан, амала ҳахьнеиуаз ҳамаӡамызт, егьиумызт, аха иара ахьӡ уже иҟан, вот, иара убасҟан, значит, абанк аҟны издыруаз ҷкәынцәақәак ара иҟан, абанк аиҳабы усҟан Света Шамба ҳәа дыҟан ара, абанк аиҳабы, афильм абас Фазиль Искандер итәала «Анапыхьараџь» ҭаҳхыр ҳҭахуп ҳҳәан, в общем, аԥара ҳарҭеит аҳәынҭқарра. Убри, абри «Анапыхьараџь» раԥхьатәи афильм ԥсышәала иҭыху, аԥсуа ԥарала иҟаҵоу, аԥсуа бызшәала иҭыҵыз фильмуп. Қарҭгьы абни асувениргьы нҭаҳхуаз, асувенир, Даур Занҭариа. Асувенир, мамоу, сувенир ақарҭоуп ихҭысхыз. Сувенир уи Госкино СССР утверждение ҟарҵон. Нас Қарҭ, в общем, асценари ргәаԥхеит, Даур днеин, егьин Занҭариа, в общем, изулак, в общем, Москва иаҳган, Госкино утверждение ҟарҵеит, иа очередь сазԥшын. Уа очередь ыҟан, очередь сазԥшын, ашьҭахь убас сгәы иаанагеит, иара убри сувенир урысшәала акәымкәа, ԥсышәала иҭысхып сҳәеит, ԥсышәала, бызшәала. Ашьҭахь Резо Чхеиӡе, мне «Отец солдат» аҭызхыз, уи ҳдиректор иакәын. Уи иасҳәеит: «Реваз Давыдович, давайте мы сделаем такой, сҳәеит, хитрый ход». «Какой?» «Давайте мы сделаем на абхазском языке, здесь выпустим этот сувенир», ҳәа иасҳәеит. «Давай», иҳәан, иара ԥсышәала, убра ами, иара дақәшаҳаҭхан адиректор, ԥсышәала, раԥхьа ԥсышәала иҭҳажьит. Нас дубляж, абри Совет Еидгыла аҟны афильмқәа иҭырхуаз рызегьы Москва акәын ихыршьҭуаз. Уа урысшәала дубляж обязательно иҟаҵатәын. Казахстан иҭырхуама, Молдавиа иҭырхуама, Узбекистан иҭырхуама, рызегьы Москва иргон, урысшәала еиҭаргон убри афильм, урыс бызшәала. Егьи нас абри амилаҭ бызшәақәа рыла арахь акәын, ара аҭыԥ аҟны. Вот, ԥсышәала иҭыжьын, урысшәала иҭыжьын, қырҭшәала иҭыжьын. Қырҭшәалагьы иҟоуп уи афильм. Қырҭуа бызшәа мацалагьы иҟоуп. Вот. И убас абри раԥхьатәи ԥсышәала иҭыҵыз иара оригинал ԥсышәала, потому что аԥсуа фильмқәа ҭрымыжьӡацт ԥсуа бызшәала. Нас абра иааргон, абри «Аҽы зкәадыруа» ҳәа Иван Ҭарба иҩымҭала иҟаҵаны абра иааргон, аха ԥсышәала абжьы ахарҵон, аха ари асувенир ԥсышәала, аԥсуа бызшәала. Ажәлар, саашәыкәыхшоуп, иахьа ишықәс ҵит иҳаԥхаз Шьаабан Ларба, Шьаабан Қьиа, Шьаабан Ҟәыӷа. Ажәлар зегьы Напыхьараџь ҳәа ишьҭан. Уи ахьӡ ҷыда иауит, аҭауад ихыҵәацәа инапы ианалҟьа ашьҭахь. Аха «Напыхьараџь», абри Фазиль Искандер иҭыҵуа, уи ицқьаны иара аԥсуа ԥарала, ԥсуа бызшәала хазы иҭыху фильмуп. И аԥсуа фильмҵәҟьа иара иҭнажьыз убри ауп раԥхьатәи афильм зметраж дуу. И артиллерии противника атаковывала авиацию на его аэродромах. Убри аамҭазы аԥсуа режиссиор инапхгарала иҭыхын афильм «Отель в горах», «Маленькая Вера» аҩбатәи ахәҭа. Татьяна Михайловна, в следующий раз, я надеюсь, вашу красивую головку будет украшать медицинский колпак. Гость опозорен! Актиорк иаҳасабала арольқәа наигӡеит жәлар ирылаҵәаз аԥсуа фильмқәа «Хҭырԥа шкәакәа», «Амза ҿангыло» уҳәа акыр ирацәаны. У кого увижу эти бумажки, расстреляю! Всем сдать листовки! Я сказал сдать листовки! Абхазы! Сейчас! Сейчас! Эх! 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 Акиностудиақәа аауан ҳара, арыцҳақәа ыҟами, џьа ҳнаганы ҳҭырхындаз ҳәа. Ана ак ҭырхуан, ара ак ҭырхуан, хәҭырԥа шкәакәа зны иааит, иҭырхит, нас в ночь на новолуние, амзаҿа ангылоу атәы, уи аҟны сыхәмарт, уаҳа сабахәмархьоу. Нас егьыс астудиақәа аауан, абар «Бархатный сезон» уҭахума, нас «У самого синего моря» ҳәа фильмк ыҟан, убри аепизодқәа џьарак ҳналаршә-ааларшәаны ус ҳаҽҭаҳхуан усҟак. Аха уажә иахьанӡагьы ижәбоит, абри ауада хәыҷы аҟноуп, абаза ҳамам, ҳаппаратура бзиа ҳамам, аҳәынҭқарра иамаӡам. Егьыс частникқәа ирымоуп, урҭ избан акәзар, уажә иахьа, анцәа ишиҳәара, аҷкәынцәа арежиссиорцәа ыҟоуп. Ицоит Москва, уа творит ҟарҵоит, в общем, игәарҭоит, егьиуеит, аха ари аҳәынҭқарратә киностудиа игәыгәҭажьны иҟоуп. Наҟ, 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 наҟ! Угыл, наҟ, угыл! Уӷра ҭырбганы укажьуп, уара, цәаҳа. Уажәшьҭа ҳауа реиҳа иҽҟазоу дҳамбари. Уара, абри уча анамырхуаз, знык ҟьарала унапы хьара аӡәгьы амырхыртә роуҳәар иауаз. Иабауҭаху, баша идароуп. Шьаабан! Доктор! Доктор! Шьаабан! Умшәан, абаақәа! Ара сыҟами, акыр суҭахызар? 1989 шықәсазы аԥсуа кинорежиссиор Қарҭынтә диасит Аҟәаҟа. Убри ашықәсаны араҟа иаԥиҵеит акиностудиа «Аԥсуа фильм». Абри астудиаҿы Ленфильм ацхыраарала иҭыхын Фазиль Искандер иҩымҭа иалхны ҳаԥсуа культура аҭоурых аҿы ибаҟаны иазаанхаз афильм «Анапыхьарч». Иара ухаҭагьы уҿаҵәҟәызӡа уҟалеит маҷк. Мысҭафа мцацәа, арахь уааира, ҳазхара ҳмеицәажәари. Снеиуан, аха алеиҭаҿ сыздыруа шьоук гылоуп, снапы ҭацәӡакгьы скӡамкәан уара уахь сызнеиуам. О, ушьи уара, амаҵурҭа даара ихәарҭоу маҭәахәызаап. Аԥсуа культура ахьтәы фонд азаанзыжьыз аԥсуа кинорежиссиор ԥсышәала ирцәажәахьеит амультфильмқәеи аклассикатә фильмқәеи. Исҭахуп ибдыруазар, абри аҩыза ахшыҩдара схы ақәсмыршәарц сыдунеихаан! Ҳаиҭоуп ҳәа иԥхьаӡазар? Миха Лакрба иновелла иалхны иҭихит афильм «Абыбыц». Ԥарақәак ҳарҭан амобаил, абарҭ Лакрба иновеллақәа рылҭахьеит. Уи хәыжьжьароуп. Уи хәыжьжьароуп. Просто ҳамԥсырц ыҟами, абри ишԥасҳәари, ауаҩы иҿы кны данықәу ыҟами, акапла-каплала абас акриҿарымҵуеи, убри иаҩызоуп. Абри масштабтәи иҭаҳхратәы абри аԥсуа фильм абас иҟаҵатәуп ҳәа иҟаӡам. Избан акәзар, урҭ ргәы иаанагоит абри хәыжьжьагоуп афильм как развлечение. Это не развлечение, это пропаганда. Сталин дгаӡаӡымызт, фильм цқьаӡа дахәаԥшуан. Фильм цқьаӡа дтәаны дахәаԥшуан. Фильм изымдыруаз акгьы ыҟаӡамызт Иосиф Виссарион-иԥа. Изымдыруаз акгьы ыҟаӡамызт. Афильмқәа дрыхәаԥшуан, абри асовет апропаганда аидеологиа ианымаало аныҟала, иаразнак абри шәхаҟаҵа, абри шәымҳәан, абри шәымҳәан. Избан акәзар, ауаа ахәаԥшуан. Уже начинаете кричать: «Аслан!» Ааԥсарак ҟамҵакәан, акинорежиссиор еснагь инапы алакуп уи аҟазара арҭбаара, аизырҳара. Аԥсуа кинематографиа аҳәаақәа рырҭбаара аус аҿы хадара ауеит афинанстә гылара. Аслан! Аслан! Ари акино апропаганда ӷәӷәоуп. Абри уааҟәымҵӡакәан адублиаж ԥсышәала афильмқәа, амировой классикоума, амультфильмқәа роума, абригада бзиа арежиссиорцәа иҵегь адгыланы, ԥсышәала зегь ҭыжьны иҟаҵазар, ари улымҳаҿ иаанхоит, ахәыҷы илымҳаҿ иаанхоит, ишԥасҳәари, кәаԥ, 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 кәаԥла, ӡыцә гәбарла абас, абас ихаҿы иаанхоит. Ани уцәажәала еиҵатәуп аԥсышәала ҳәа ирҳәо, иаҳҳәап, аԥсуа бызшәа шԥоуҵо? Аԥсуа бызшәа англыз бызшәоума иуҵо? Это ж глупость такая, что учи на абхазском языке, учите абхазский язык ҳәа аԥсуаа ишԥарыҳәо, уцәажәозароуп. Аҭаацәаҿы ицәажәозароуп. Аҭаацәаҿы имцәажәар, араагьы дцәажәаӡом. Уҭахызаргьы 10 шәҟәык ҟаҵы, аметодикақәа ҟашәҵы, шәеилатәаны, квадратный столоума, круглый столоума, иалӡом. Аԥсуа кинематографиа аҳәаақәа рырҭбаара аус аҿы хадара ауеит афинанстә дгылара. Аԥсны анҭыҵ ҳхы аиҭаҳәара аус аҿы иаԥхьагылоуп акино. Уи ԥсышәала ицәажәо ҳажәлар рҭоурых еиҭазҳәо акы акәны иҟалоит, иҳәеит ҳаиҿцәажәараҿы аҟаза. Уи аус аҿы хымԥада иаҭахуп аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара. Ацитатақәа рыла ицәажәоит амультфильмқәа. Избан, пропагандоуп ари. Ари пропагандоуп, ари есымша улымҳа аҟны, акәаԥ, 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 уахгьы-ҽынгьы знык идырба, ҩынтә идырба, хынтә абри абзаа ишыҟашәҵо. Гәыла-ҽынлагьы идыруа, жәантә идырбала, иара дахәамԥшуазаргьы, иара абжьы имаҳауеи, аҷҷаҳәа аперсонажцәа, нас иаҳҳәап, аҿарацәа, абри жәлар рыбжьаратәи акиноклассикцәа, актиорцәа дуқәа, америкатә актиорцәа роума ԥсышәала аҷҷаҳәа дынцәажәо, ибзиами? Иаҳҳәап, уи баша еиҭаҳамгаӡеит ҳарҭ ззаҳаркра ду, иаҳҳәап, «Агладиатор» уҭахума, ишԥасҳәари, афранцыз фильм аума, аиталиан фильмқәа роума, ԥсышәала еиҭагазар, еиҭаган абарҭ рызегьы аконвеиерла иҟаҵауазар, апропаганда ҟалоит. Апропаганда ҟалоит. Нас иҵегь исҭаху убриоуп, абри ҳарекламақәа. Ҳарекламақәа аԥсуацәа зынӡак ихаӡам. Адәахьы икыдума, адәы накыду, аԥсуацәа ихаӡам. Игәашәҭахьоу сыздыруам, абри иапонтәи амашьына џьипк авилис еиԥш ирымоуп. Дара милаҭ ишреиԥшу жәбахьоу убри амашьына? Абри иҟаҳҵо рызегьы аԥсуацәа хамзар, ҳара ҳхаҿсахьа аазырԥшуа уаҳа акгьы ҟалаӡом. Убри аҟынтә ари акультура даҽа ганк ахь идәықәҵатәуп, акультура. Вот. Изхысҳәаауа абри, аԥсуа кино апропаганда даара иӷәӷәоуп. Акинотеатр, аԥсуа фильм акинотеатр аманы иҟазҭгьы, абарҭ амультфильмқәа ԥсышәала ицәажәо, уахгьы-ҽынгьы акинотеатр аҟны ахәыҷқәа аԥсуа урок анрымоу гәыԥла инеины амалаҳәа аурок еиԥш афильмқәа дурбар, дара рзы егьгәырҿыхароуп. И нас ани аԥсуа бызшәагьы будет капать. Это, абри реилкаара макьана имнеиӡацт ҳаԥхгара. Урҭ ргәы иаанагоит, ари ам из развлечения, это в кино, вон, смотри, там это. Аха нет, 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 специальные уроки ашкол аҟынтәи, ашкол ахь аԥсуа бызшәа ҳамоуп, аԥсуа бызшәа ҳахысуеит абри алабораториаҿы, акинотеатр аҿы. Вот шәахәаԥш, итәаны, и акинотеатри ателевизори разные вещи. Акинотеатр аҟны уахь аекран ахь уагоит, ари ателевизор уагаӡом, избан акәзар, ара ушахәаԥшуа аҟны, уа акрыфа иҳәоит, там, всё. Тах, ахәыҷы уаҳа аекран уахь дахәаԥшӡом. Зыԥсҭазаара зегьы аҟазара иазызкыз арҿиаҩы еснагь дыԥшааҩуп, уи еснагь арҿиара инапы алакуп.